Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ. Ŋmɛnɛ miikã bo kita. Mina bo Osu Shɔŋ. Mina bo Ŋazo. Mina bo Katamanso. Bɛ ona bɔ ni akutso lɛ fee. Eni akutso lɛ, ajɛ wɔ fɛɛ wɔyaa. Wɔsumɔɔ ŋmɛnɛ too ni wɔtoɔ bo nɛɛ, kɛ kita ni wɔkɛ bo kãa nɛɛ. Wɔ be nɛɛ, otee he kroko. Wɔ be nɛɛ onyɛ biɛ. Ehaa ni akutso ashwere. Ehaa ni akutso lɛ aye hiɛ. Wɔ fɛɛ ni ato wɔ nɛɛ, ŋmɛnɛ shi ni wɔto wɔ nɛɛ, ena alata yaa, jɛmɛ wɔyaa. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Mina bo Osu Shɔŋ. Mina bo Ŋazo. Mina bo Katamanso. Kɛ mitsɛ bo, ni oba mikɛ bo yɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Kɛ owo nyu, ni mitsɛ bo, esa ni obo mi toi. He fɛɛ he ni oyɔɔ, kɛ mitsɛ bo lɛ, okɛtsɔ oyitso kɔkɔɔkɔ. Nɔ ni pɛ mijie yɛ mli pɛ, mijie miya, kɛ yɔɔ wala mli. Akɛ do nɛkɛ, kɛ okã Korle Bu lɛ, aloo obɛ hewalɛ, wɛlɛ, efeee nɔ ko. Wɛlɛ nɔ ko. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Meshibii dudɔ. Mina bo Katamanso. Mina bo Aŋaso. Mina bo Osu Shɔŋ. Ŋmɛnɛ mikɛɛ bo, maja nɔ akɛ bo eba. Bo oba ni obasɔmɔ akutso lɛ. Oba ni akutso lɛ abasɔmɔ. Kɛ mitsɛ bo ni oba, aloo kɛ akutso lɛ yaa lɛ bɔ ni esa ni okɛ lɛ aya. Mikɛ bo ha, ogbaa mi wɔji. Kɛ mitsɛ bo nyɔɔŋ, shwane gbɛkɛ, ni oba. Mikɛ bo ha, ogbaa mi wɔji. Damɔ lɛ, damɔ lɛ, damɔ lɛ. Ya, ya, feemɔ diŋ, feemɔ diŋ. Feemɔ diŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Mi Nii Awule Fɛ, ni ji Osu Alata Dɔntin, ni ji Abɔŋkɔ Maŋtsɛ. Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Mikã bo kita akɛ, mina Osu Shɔŋ, mina Aŋaso, mina Katamanso, kɛ otɔtɔ nane, osɛɛ ni ota nɔ, aye ohiɛ, de kɛ bo aye. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Mi Nii Awule Fɛ ni ji Osu Alata Dɔntin, Abɔŋkɔ Maŋtsɛ. Meshibii dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Mina bo Katamanso, mina bo Osu Shɔŋ, mina bo Aŋaso. Miba nɛɛ, miba kɛ miniji faŋŋ. Ole ni obaatɔtɔ mi. Tsɛmɛi, wɔji faŋŋ yɔɔ sɛɛ. Bo namɔ damɔ ohiɛ? Nii Awule Fɛ ni ji Osu Alata Dɔntin, ni ji Abɔŋkɔ Maŋtsɛ. Meshibii dudɔ. Mikã bo kita ŋmɛnɛ akɛ, kɛ otsɛ mi, mina Aŋaso, mina Katamanso, mina Osu Shɔŋ. Kɛ otsɛ mi leebi jio, shwane jio, even kɛ miyɛ miishɛɛ mli jio, otsɛ mi, kɛ mile bo nɔ, okɛ mi aye. Mo, mbi mo. Wɔnu we, wɔnu, ale mic now. Follow, follow. Mina bo Aŋaso, mina bo Osu Shɔŋ. Kɛ mitsɛ bo leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, do kele. Mina bo Aŋaso. Kɛ mitsɛ bo leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, do kele mi. Mi, Shipi Dudɔ ni ji enyɔ. Miikã bo Bɛŋkuhene kita akɛ, otsɛ mi nyɔɔŋ jio, shwane jio, onutso jio. Mihere bo nɔ, okɛ mi yɛ eko. Bo namɔ jio yɛ? Mi, Osu Afuaje, Kake, ni ji etɛ nɔ, Bɛŋkuhene. Mi, Shipi Dudɔ ni ji enyɔ. Miikã bo Bɛŋkuhene akɛ, nyɔɔŋ jio, shwane jio, mina Katamanso, mina Osushɔ, mina Aŋlɔso, otsɛ mi nyɔɔŋ jio, shwane jio, mihere bo nɔ, okɛ mi yɛ eko kɛɛmɔ. Bo namɔ dumɔ yɛ? Mi, Shipi Dudɔ ni ji enyɔ nɔ. Mina Aŋlɔso, mina Katamanso, mina Osushɔ, otsɛ mi nyɔɔŋ, shwane, onutso jio, ŋmɔnyɛ jio, mihere bo nɔ, okɛ mi yɛ eko kɛɛmɔ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Namɔ dumɔ yɛ? Shipi Akwete Adjei, ni ji ejwɛ. Mina bo Katamanso. Mina bo Aŋlɔso. Mina bo Osushɔ. Ŋmɛnɛ kita ni mikã bo nɛɛ, mikã bo kita ni obawa ni wɔsaa akutso. Ejaakɛ kɛ wɔkwɛ bɔ ni wɔshwie nɔ efee lɛ, ehiii. Ejaakɛ Akwete Atu lɛ, jɛmɛ ejɛ. Jɛmɛ Shipi oyeɔ. Kɛ bo ŋtsɔ fo sɔ kɔ hiɛ, wɔna bɔ ni jɛmɛ efee. Oba, ni obawa, ni wɔkula jɛmɛ jogbaŋŋ. Bo namɔ dumɔ yɛ? Mina bo Osushɔ, mina bo Katamanso, mina bo Aŋlɔso. Kɛ mitsɛ bo, ni ofo daa, mikɛ bo yɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Bo namɔ dumɔ yɛ? Mina bo Katamanso, mina bo Aŋlɔso, mina bo Osushɔ. Nɔ ni jie yɛ mli pɛ ha bo. Jie hela pɛ he. Bɛ ko pɛ hewalɛ ni atsɛ bo. Ba, mɛni su. Shi kɛ wɔtsɛ bo leebi oo, shwane oo, esa ni obo mi toi. Mi, Akwete Atsu, ni ji ejwɛ nɔ. Kɛ bo, Mifahene. Mikã bo, Adɔntinhene of Osu Alata, kita akɛ, mina bo Osushɔ, mina bo Aŋlɔso, mina bo Katamanso. Kɛ otsɛ mi leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, nyɔɔŋ teŋ tete po, onutso, Nyɔŋmɔ nɛ, mihere bo nɔ, okɛ mi yɛ eko kɛɛmɔ. Mi Akwete Atsu ni ji ejwɛ nɔ. Mikã bo, Adɔntinhene, kita akɛ, mina bo Osushɔ, mina bo Aŋlɔso, mina bo Katamanso. Kɛ otsɛ mi leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, nyɔɔŋ teŋ tete po, onutso, Nyɔŋmɔ nɛ, mihere bo nɔ, okɛ mi yɛ eko kɛɛmɔ. Mi, Akwete Atsu ni ji ejwɛ nɔ. Mikã bo, Adɔntinhene, kita akɛ, mina bo Osushɔ, mina bo Aŋlɔso, mina bo Katamanso. Kɛ otsɛ mi leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, onutso, Nyɔŋmɔ nɛ jio, mihere bo nɔ, okɛ mi yɛ eko kɛɛmɔ. Mi, Akwete Atsu, ni ji ejwɛ nɔ. Shipi of Osu Alata. Mi, Shipi Akwete Atsu, ni ji ejwɛ nɔ. Mina bo Katamanso, mina bo Aŋlɔso, mina bo Osushɔ. Kɛ mitsɛ bo leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, yɛ nɔ akɛ oba. Bo, Akwete Atsu. Mina bo Katamanso, mina bo Aŋlɔso, mina bo Osushɔ. Kɛ mitsɛ bo leebi jio, shwane jio, Ni mibatsu he nɔ akɛ oba kɛ oyɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Bo Akwete Atsu ni ji ejwɛ. Mina bo Katamanso. Mina bo Aŋunaso. Mina bo Osushɔ. Leebi jio. Shwane jio. Gbɛkɛ jio. Ni mitsɛ bo. Ni oba kɛ bo yɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Ofainɛ, bo namɔ damɔ mihiɛ? Mi otuafo, kɛkɛ eji etɛ nɔ. Mi Akwete Atsu ni ji ejwɛ nɔ. Miikã bo Bɛnkuhini of Osu Alata kita akɛ, mina bo Osushɔ, mina bo Aŋunaso, mina bo Katamanso. Kɛ otsɛ mi, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, Nyɔŋmɔ nɛ jio, Nuŋtsɔ jio, miiba kɛ biɛ ko kɛɛmɔ. Mi Akwete Atsu ni ji ejwɛ nɔ. Miikã bo Bɛnkuhini of Osu Alata kita akɛ, mina bo Osushɔ, mina bo Aŋunaso, mina bo Katamanso. Kɛ otsɛ mi, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, Nuŋtsɔ, Nyɔŋmɔ nɛ jio, miiba kɛ biɛ ko kɛɛmɔ. Mi Akwete Atsu ni ji ejwɛ nɔ. Miikã bo Bɛnkuhini of Osu Alata kita akɛ, mina bo Osushɔ, mina bo Aŋunaso, mina bo Katamanso. Kɛ otsɛ mi, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, miiba kɛ biɛ ko kɛɛmɔ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Bo namɔ damɔ mihiɛ? Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Ŋmɛnɛ miikã bo kita. Mina bo Aŋunaso. Mina bo Osushɔ. Mina bo Aŋunaso. Mitsɛ bo. Oba kɛ bo yɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Mitsɛ bo leebi oo, shwane oo, nyɔɔŋ oo, gbɛkɛ oo. Ja obɛ hewalɛ pɛ mijie yɛ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Ŋmɛnɛ kita ni kã bo. Wɔmiikã bo kita ni oba ni obawa akutso lɛ. Wɔmiikã bo kita ni oba ni obawa akutso lɛ. Jeee ni akutso lɛ miiba ebasɔmɔ. Jeee ni akutso lɛ miiba. Jeee ni akutso lɛ miiba ebasɔmɔ. Be ni mɛi ni akɛya he ko pɛ obaakɛɛ oo, ni ŋmɛnɛ musu, aloo nɛkɛ, aloo nɛkɛ. Hela pɛ wɔjie yɛ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mina bo Osushɔ. Mina bo Aŋunaso. Mina bo Katamanso. Ŋmɛnɛ kita ni wɔkã bo yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiikã bo kita ni obawa ni akutso lɛ aye ehiɛ. No hewɔ ni ŋmɛnɛ akã bo kita. Enɛ akutso lɛ yaa, jeee wɔ fɛɛ wɔyaa. Ekaba lɛ akɛ wɔsɛɛ, wɔkɛɛ otee biɛ, otee biɛ, otee biɛ. Ekaba lɛ nakai. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mi Nii Awule Fɛni, ni ji ejwɛ, ni ji Osu Alata Alɔnte, ni ji Abɔŋkɔ Maŋtsɛ. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Mi Nii Awule Fɛni, ni ji ejwɛ, ni ji Osu Alata Alɔnte. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Mi Nii Awule Fɛni, ni ji Osu Alata Alɔnte the fourth. Nii Awule, mi nɛɛ, mi Naa Shika, miikã bo kita. Mina Osushɔ. Mina Aŋunaso. Mina Katamanso. Akɛ kɛ otsɛ mi leebi, shwane, gbɛkɛ, nyɔɔŋ, miku osɛɛ, maba nyɛ, manyɛ osɛɛ. Kɛ otsɛ mi ni mifo ola, kɛ miyɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Mi Nii Awule Fɛni, ni ji ejwɛ. Naa Shika, ŋmɛnɛ miikã bo kita. Akɛ mina Osushɔ, mina Aŋunaso, mina Katamanso. Akɛ kɛ otsɛ mi leebi, shwane, gbɛkɛ, kɛ mifo ola, kɛ miyɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Bo namɔ damɔ mihiɛ? Mi Nii Awule Fɛni, ni ji ejwɛ. Mi Naa Shika Atofo. Midamɔ mihe ŋmɛnɛ kɛ miikã bo kita akɛ mina Osu Shɔŋ, mina Anglaaso, mina Katamanso, akɛ kɛ otsɛ mi, ja hela pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni obaatsɛ mi yɛ mli, kɛ miba, okɛ mi yɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Wɔ nyɛ gatso. Dabi, wɔ ekomɛi. Abolongo, wɔ nyɛ gatso. Awaru. Awaru. Volo, volo. Bentu. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ nyiɛ etsi yɛ. Awo Bentu. Otsi efo, otsi efo ana. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mibɛ jɛ kɛ ko fɛɛ abato kusum naa. Bɛ jaase ko tsɛmɛi ni awo lɛ, egbɛi ji, bɛ Seth Tetteh Mensah, ni etsɛmɛi gbɛi ji Osei Kwadwo, Osei Kwadwo. Osei Kwadwo. Otsɛmɛi Osei Kwadwo. Okɛɛ ŋmɛnɛ kɛya, kɛ ona lɛ, wɔtsɛ lɛ, jaase otsɛmɛi. Sɔfɛ gbɛi baafee bɛ Osei Kwadwo. Wɔkɛ Osu Alata jaase lɛ mli bii lɛ hu na sanegbaa. Bɔ ni amɛkɛɛ nɛ. Etsui mɛi kɛɛ, ɔsi a ɔyɔ, okɛɛ obaafee, ni ofee, okɛɛ ni afii komɛi ni eho akɛ obaafee, ofee yɛ Alata. Ni kɛ mabi lɛ, ni awo ekome ekome wɔ, shi ni obaapue nɛɛ, opue kɛ makɛɛ bɛ 12. Mɛni hu okɛɛ yiŋtoo nɛɛ, aloo nitsumɔ nɛɛ, susumɔ nɛɛ? Nyɛyiwaladɔŋŋ. Efeɔ mi akɛ, mikɛɛ mada Yehowa shi, bɔ ni okpele jɛ ni lɛ abɔ jɛ. Akɛ lɛ eha wɔ jɔɔmɔ, kɛ nilee, kɛ wɔkɛtsuɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ je nɛɛ. Kɛ wɔyɛ nɔ, wɔnyɛ osɛɛ pɛ, kɛ wɔbo ŋaa ko, aloo kɛ wɔnyɛ ko, wɔnyɛ otsu nɔ. Yoo, nakai wɔ aflaŋaa, ni ji Osu Alata aflaŋaa. Baafee be kuku nɛɛ mli lɛ, eshwɛ asafoiatsɛmɛi enyɔ pɛ. Yehowa, ya, wɔkɛɛ Yehowa sumɔ amɛ, wɔ lɛ etsɛ amɛ, koni amɛba emɔ. Wɔbɛ bala akɛ asafo lɛ, wɔbɛ aflaŋaa nɔ ko shishi, wɔbɛ aflaŋaa tsɛ, wɔbɛ asafoiatsɛmɛi. Esa akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ koni Wɔto asafoiatsɛmɛi fɛɛ, kɛ wɔbaato ekome ekome. Ebaatsɔ nyɔmɔ kɛ be fitemɔ kɛ naagba. Wɔjaase wɔbote tsu mli, wɔmɔ wɔhe akɛ asafoiatsɛ naagbee ni yaa nɛɛ, ni ji asafoiatsɛ Tete Ku. Kɛ abaafu too lɛ, belɛ esa ni ana asafoiatsɛmɛi yɛ aflaŋaa lɛ shishi. Kɛ aflaŋaa lɛ je kpo, asafoiatsɛ bɛ mli lɛ, belɛ mɔ ko baanyɛ eye aflaŋaa lɛ. Kɛ aye aflaŋaa lɛ, odɛŋ fɛɛ, belɛ akɛ bo egbe naa. Wɔbɛ wɔto akɛ belɛ wɔto asafoiatsɛmɛi fɛɛ, wɔfee lɛ akɛ shipifoi ni yɔɔ mli, asafoianyɛmɛi ni yɔɔ mli, asafoiatsɛmɛi, wɔkɛ amɛ afata he nɔ. Koni wɔto amɛ fɛɛ, wɔkɛ nyɛbaana, belɛ wɔto shipifoi. Shipifoi ni wɔto lɛ, amɛyɛ etɛ. Shipi Akwete Atsu, Shipi Obiniu, Shipi Dudɔ. Wɔto asafoianyɛmɛi enyɔ, ni ji Naa Shika Atofo kɛ Naa Abla Kwanchima. Wɔto asafoiatsɛmɛi ejwɛ. Asafoiatsɛmɛi amɛyɛ ekpaa. Shi wɔna ejwɛ bianɛ, wɔto amɛ. Ni ji Asafoiatsɛ Osinkwa, Asafoiatsɛ Kofi Jata, Asafoiatsɛ Ayebra, kɛ Asafoiatsɛ Ojeene. Kɛ nyɛbaana, amumɔ mɛi enyɔ komɛi ni akɛ asafoiatsɛ ba, asafoiatsɛmɛi ba. Ni amɛbaakã kita, amumɔ mɛi enyɔ komɛi. Tsɔɔ akɛ, ta be eshɛ. Ni abɛ mɛi ni baanyiɛ aflaŋaa, no esa ni atao mɛi ni baanyiɛ aflaŋaa. Asafoiatsɛmɛi eshɛ, shi eshwɛ mɛi ni baanyiɛ aflaŋaa. No esa ni akote ŋa mli nɔ, ni atsɛ, atao mɛi ni esa ni amɛnyiɛ aflaŋaa. No ji nɔ ni nyɛna ni wɔtsu. Wɔmɔ aflaŋaa tsɛmɛi enyɔ. Aflaŋaa enyɔ ni. Wɔyɛ Asɔŋkɔ kɛ Tsinefoi. Ŋmɔ dɔŋɔ naa wɔnɛ shi amɛ enyɔ fɛɛ nɔ. Wɔ bianɛ wɔkɛ aflaŋaa wɔ. Ni amɛkɛnyiɛ asafo lɛ nyiɛ. Ni afee ni wɔkɛtsu. No, nitsumɔ ni wɔto lɛ, anɔkwale sane, wɔje shishi wɔ. Ni sɔɔtsi lɛ nɔ, wɔbawo amɛ tsu mli, yɛ tɛ, wɔjie amɛ. Ŋmɛnɛ abakã kita. Eshwɛ amɛŋa nɔyaa. Kɛ wɔfu wɔ asafoiatsɛ, ni aye Hɔmɔwɔ ata. Wɔkɛ amɛ baa ŋa nɔ. Koni agbɛnɛ wɔkɛ amɛ aba. Koni afee ni amɛye. Koni nɔ ni esa ni amɛtsu, ni amɛtsu. Nii Jamlo ja ni ji ekpaa, Osu Alata Wulatsɛ. Mi, Osu Alata Kusii-Ahe, Nii Odɔnkɔ Otsuesa, ni ji etɛ. Bianɛ nɔ ni Osu lɛ naa fɛɛ, mi shi, ejaakɛ wɔ asafoiatsɛmɛi ni ba nɔ lɛ, agbɛnɛ mɔ ko mli lɛ fɛɛ tamɔ bɛ. Wɔ ni ti aya fɛɛ, ya jɔ efee wɔ mu, shi bɛ ko. Ni nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, ni Asafoiatsɛ Ojeene lɛ, etsu esɛɛ. Dani Asafoiatsɛ Tsitsi Ku Akanto. Akɛ lɛ, bɛ wɔ asafo lɛ, asafoiatsɛmɛi eta ya nɔ aflaŋaa lɛ. Wɔbɛ, wɔsusu akɛ bɛ sane mli ni wɔtaoɔ asafoiatsɛmɛi ni wɔfɛɛ, ni amɛbɛ fɛɛ, wɔtsa ya, amɛfɛɛ ya, ni wɔfee amɛ kusum. Wɔbɛ bianɛ lɛ nɔ ni makɛɛ ni naa nɛɛ, akɛ afee, wɔkɛ aflaŋaa fã, kɛ asafoiatsɛmɛi wɔbaana, ni amɛnyiɛ aflaŋaa. Bɔ ni wɔna asafoiatsɛmɛi nɛɛ, amɛbawa jaase lɛ kɛha wɔ nitsumɔ, ejaakɛ asafoiatsɛ fɛɛ asafoiatsɛ, kɛ jaase lɛ yaa, aya asafo fite. Wɔkana wɔ asafoiatsɛmɛi, nakai wɔyi mu. Wɔna wɔji kɛ amɛba. Nitsumɔ ni esa ni amɛbatsu lɛ, amɛbatsu pɛpɛɛpɛ akɛ asafoiatsɛ. Ni amɛba, onukpai ni amɛba ni naa, ni ji jaase lɛ bii lɛ, amɛ nɔŋŋ, amɛ mɔ fɛɛ mɔ, ni ji mɔ ni jɛ Alata akutso lɛ, amɛba, ni amɛkɛ woo aha lɛ, ni amɛhi shi, ni amɛna wala, ni amɛsɛɛ atsɛ. Ni wɔ Alata asafo lɛ, ema shi, ni jaase lɛ hu ema shi. Wɔ mɛi ji nitsumɔ, wiemɔ kɛ ŋaawoo ni yɔɔ bianɛ kɛha amɛ. Shikome ko ogbɛi. Migbɛi, shikome ko migbɛi ji Nii Odɔnkɔ Otsuesa Etɛ. Nii Odɔnkɔ Otsuesa ni ji etɛ, Osu Alata, Kusii-Ahe. Shi ni o, namɔ okɛna sanegbaa nɛɛ? Nana Amponsah the fourth, Osu Alata Manyɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, eji miishɛɛ gbi. Ejaakɛ shi wɔna akɛ yɛ, wɔkpe sɛɛ yɛ nibii. Hewɔ ŋmɛnɛ kɛ wɔwie asafoiatsɛmɛi, esa ni wɔnya, ejaakɛ shi tsutsu lɛ, kwɛ kɛtaba amɛsɛɛ wɔteŋ lɛ. Hewɔ jeee ni blɔfo baakɛɛ leadership role ni kpaako eba biɛ, eyɛ momo kɛjɛ blema. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ wɔna yei ni hiɛ ka shi ni amɛgbɛnaa hewɔ amɛbaanyɛ amɛtsɔse wɔbii kɛ wɔnabii kɛ oblayei kɛ oblahii ni yɔɔ Osu Alata maŋ mli lɛ, eji omanye sane. Ni mile akɛ shi amɛbaafee, ejaakɛ shi tsɔsemɔ ni akɛ amɛ tsɔse etsɔtsɔ ni nɔ nɔŋŋ amɛbaajie lɛ kpo kɛtsɔɔ wɔmaŋbii lɛ, ni ji oblayei kɛ oblahii bii lɛ. Hewɔ wɔmiida jaase lɛ fɛɛ shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ eha wɔ asafoianyɛmɛi kɛ asafobii ni amɛbaafã wɔhe. Jeee amɛbaafã wɔhe pɛ, shi nɔ ni blɔfo baakɛɛ, amɛbaa lead exemplary lives. Nɔ ni hewɔ ni ana amɛ ni awo amɛ subaŋ mli ni amɛyɔɔ, ni akɛwo amɛ, amɛjie nakai subaŋ akpo. Ni mɔ fɛɛ mɔ ana, ni oblayei kɛ oblahii ni ba sɛɛ, amɛkase, ni fɛɛ awa, ni maŋ aya nɔ, Osu Alata aya nɔ, Osu aya nɔ, ni Ghana maŋ fɛɛ aya nɔ. He fɛɛ he ni abaana wɔ yɛ, ana akɛ wɔjɛ Osu Alata.